mi amukela ka Alco the Composer SA channel ku ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi. Xikongomelo xa video namuntlha ni ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 1 ya risimu leri ni nga ri title ku rirhandzu ra ntiyiso. Eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe a ni famba na thapelo, so ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 1 sweswi. No twa hi vanhu ku yi kona true love mina ni yi tivi, ni kombi yona ni vona ni kombela nga yi sivi, se tshama ni ri vona me no twa hi mahungu ndlela ni vona ra mavun'wa hikuva ri hlweli no hela. Van'wani va rhandzani va tshembisana no catana, loko va heta ku catana endzhaka nkarhi va hambana. Van'wani va pfa va teka break va ya ku wiseni, rirhandzu i nyimpi ene hinkwenu le ku yilweni. Ni kombira ntiyiso rhandzu nga ni kombira hava, nga ni byeli ku wa ni rhandza i futa ni twisa ku vava. Ni nyiki swihlawulekiso swa rirhandzu ra mampela, kumbexani wa ha hleketa loko ri redi u ta ni byela. Hi ku vhela masiku lama rhandzu ku tele vo phuntisana, loko va dati vo konkuluda nkarhi na nkarhi wo vutisana. Ntsako hangalaka ivi ku sala mihloti, van'wani va hela matimba va ku vove nge swi koti. Ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukisela emasungulweni ku fika emakumu. Ni ta vekela link ya risimu ka top comment. Mi nga rivali ku subscribe a hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya rona risimu leri.